hello friends, neli question abang alangtum aphan KYF mate Karbi Youth Festival dunlonglo ma? Dunlonglo pulote alangtum Sing Mirjeng lapen Long Mirjeng achetai theklong hur thaipo. Lapen Sing Mirjeng lapen Long Mirjeng along ke bisi kachepatenei ke lun lapen tomo henlo. Guys, apotsi lun lapen tomo chepate re titilo Sing Mirjeng lapen Long Mirjeng along. Guys, chinam sinang labang ke Sing Mirjeng lapen Long Mirjeng labang ke Karbi akhei along pen arnam amen, mate Karbi arnam amen lapen Karbi akhei aphan lun lapen tomo nangkethan cheng atumlo guys. Lasi Sing Mirjeng lapen Long Mirjeng achetai along ke lun lapen tomo chepate re titilo. Guys, ilitum ke Karbi akhei atum aphan lun lapen tomo nangkethan cheng atum amen si chindam chotlang. Bonsitame Karbi akhei along pen lun lapen tomo kacharlidun cheng atum komatlo? Guys, chinam sinang labang ke Karbi akhei along pen lun lapen tomo kacharlidun cheng atum amen lake Longbi Klengsarpo lapen Chidu Klengdunpo atum henlo. Guys, lasi laso alam aphrang mena chini ma mate non tong chini jang, please comment box along thanvek tha. Guys, lasi lason thakthak a video langverji pulote please neli channel along subscribe iknon lapen bell icon sitame press iknon.